Social media wa Hasina Debbarma mungai Khorang Sikla khamya angmani awibong khlaijak yaglo koktishala bini nogo thangai Chubachu Khlaikha Ampura kamini Sikla Bodol ro aba haikeno Hasini Khorang bukhuk Hasina Debbarma ni khamya angai rang puisa ni bial ni bagai sak naijagi mania angmani koktoma manai koktishala bini nogo thangai bukhuk Hasina Debbarma te bini nokni borok rok bai skoklam Khlaikha. Finally, jatona phungkaham singtini tewaisha paikya manai Hasina ni oro bini bo same obo haino sorry hamya gabono sing tewaisha naina ni bagai ma paikya tini to sing naina ni se paiko kai sing je manti to bono wino Khlaikha kai ang tebo sanani musungo lukorok no bo sing je manai sonjana no Chubama haikeno tewaisha sing yapiri shawai ongkru lanya nangsunai manai Hasina ni bagai bo tangin ga sing Khorang naima baya sing tekaisa na logi rui tongai man khaisa sing te bo buskango aguk lainani abuni bagai bo manai Hasina no naipekya ba belai chanai sini ang montri rongno bo sini NDC rongno bo sing je ADC khobjagai tongnai rongno bo joton nang koknang sung kaisa sanamu sungo norobo je mantei kaisa norobo phayei sini kaisa montri ngai NDC ngai tongmani yagulo kaisa naipekya ba belai chanai bongni obo lama bo onek tamo sanai tabo sing je bolongo thamani selaisi abo se hamano himani obo onek hamya bong abo kubo kusuk lama bo kisi ekdom rimui tongo gauro kalainani bo chance tongo onek ungko tongo angkai obo to tini to sing naipekya angkai tabuk to sing bini bagai tewaisa sing buskango aguk laisunai sing ba tabuk nini joto jagano thanglai sungnai bini bagai je mantei sing ongkhonani bagai sing tisa surong khuwa tabuk angkai abono lukurokno bang sanamu sungo norok bo bini bagai je mantei tewaisa buskango aguk laidi je mantei chubalaidi bini bagai hamyata salaidi kaham kerengkham khlaidi but te kaisa sanamu sungo manai sonjonani hai iskana relai keba fraud ta khlalaisidi sing onek nugui tongo sini Tripura people foundation ni director ba video faima saka sini da pohor songo borok ma saka obo haita khaidi bui chubanani 1 taka ngai bo onek value tongo 10 taka ngai bo onek value tongo abono kaisa chubanani rohmani si kaisa bono hamyano na hamrinani bagai rohmani ni orang no obo haita khlalaidi obo hela ta khaidi obono sakawa tongnai bo nasigi tongo nugui tongo aboni bagai obo haita khaidi bui kaisa chugyana chugrinani bagai rohmarak no obo haita khlalaidi angkai ang to borongni jaga to obo tamasing komo bungni obo Ramcharan para manik obo manik bazar khlaio angkai ang to asungno sanamu sungo angkai phaidi norok tewaisa yapiri selaidi buskango aguk laidi singtini to sukno kho sokpegra kha angkai te ongkhorpuru tewaisa purungka sing palbak sakai norok nugui manana tini sik jorati ke to sing naina ni bagai phaigra kha obo to watei bo tini waino tongo norok nugui tona tokhona sing naina bagai to ma phaikya angkai tini tei asungno jotono no hambai mario bini sorry rok bahai norok thangai tam sai mangka sorry to abo to sakai sing ang to anytime no obo hairok to nugui phaikya onek tongoi no nugui phaikya angkai obo sakai to bukhabo kostongo mokolni mukti bo khlaio sini borok ba tamang ma Khlaikha abo tangai bo obo hai ngai tongbaikha ang sanani musungo obo hairok na sing buskango agugui sing je mansak chubaya angkai singte chubajaglia aboni bagina je mantei chubalaidi norok bo nugui tongna naidi ang tini nukphaikya bo sao tabo bithi mainya ngai tongo hni sao atpore bini sas kosto hni sao bini onek kosto ngai tongo ta bini angkai atpore bini pora khai busuk se paijak hni sao bed bini complete singjak paijak angkai naine di asuk thangmani yagulo se nukung chugya no thangai bo asuk pori oi yakai tabo bini ma baba asuk bono buskango kusugo kasariri se obo hai jorawo se buskango yapiri sena joriwo se yak kona jorawo se bo obo haing khangkai takutui bu norong no wan sugui naidi bobo hai Khlaikha na angkai ang to asungno sanamu sungo belai sakangkai to onek kosto nango manai sonjonani bagai bo singkhnai tongo bini bagai tam prayer no khai tongo motai no suri uino tongo kaham kerengkhai no phai to nei tokono kosto ongu ang mia maisa mangsang bini video nugui ang mia mukti Khlaikha ang tabuk manai Hasina ni orok phaikya ang obo bo bukha kosto nangkha mukti Khlaikha ang phayu ani yago je tongmani je angkomani ang kisa misa phono borong no chubai tong ko obo haikeno lukrok norok bo buskango aguk laidi manai Hasina ni bagai
जों तेवाइसा जरा नांखाय जों मानाय सनजनानै बागैबो जों मुखै मानो अबा हाइकेनो जों स्टेप टु स्टेप जों याप्रि सालायखांहा बेलाय जानाय ओंखाय आं तो आसना साना मुसुंगो नरो कुनु साना दा मुसुं Khwaini simi biplobni kokthum Chini Khorang.